En Larmet, el anodizado de color combina lo mejor de dos mundos. Un blindaje dieléctrico ultra resistente contra la corrosión y una estética de nivel premium para tus componentes maquinados. En Larmet logramos una penetración de color totalmente homogénea en geometrías complejas, asegurando que cada diente y cavidad interna quede perfectamente protegida sin alterar las tolerancias de ensamble. Haz que tus desarrollos de ingeniería destaquen sobre la competencia. Cotiza por WhatsApp con nosotros.